Ibagas Goran Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Ai sagala daging songon poyon-poyon do, anjaha sagala hasangaponni ai songon bunga-bunga ni poyon-poyon ai. Melusoksi poyon-poyon ai, bungani pe marulus ma. Tapi anggo hata ni Tuhan in, totap do ronsi sadokah ni dokahni. In ma hata na niambilankon bani nasiam. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata, bona pakon ujung ni haganupan. Tarima kasih Bapa hu-Bamu halani iramotkon Ham do goluhnami, humbani panorang na dob salpu das hubani panorang ujung tahun kuria sadari on, ronsi sadokah ni dokahni. Patotap Ham ma haporsayaonnami, janah patoguh Ham ma pangarapannami marhitei hata-Mu, ase tongtong hanami marmalas ni uhur, na managam ari parmateinami, janah marhasabaron ronsi das hu ujung, marhitei na totap martenger ni uhur hu-Bamu. Ibagas Jesus Kristus, ipadas hanami tonggonami on hu-Bamu. Amen. Hutadingkon, hutundalhon haganup na ipudingkin, halani tarontang hu surga ibahen Jesus in. Puji hita Tuhanta marhitei Haleluya nomor 266, bait 1 pakon 2. Tangar hita ma hata Naibata gati ni hita na sapuluh in, ai ma na tarsurat bani Lukas 6 ayat 36 das bani ayat 38. Gabe paridop ni uhur ma nasiam, songon Bapa nasiam paridop ni uhur in. Ulang ma nasiam manguhum-uhumi, ase ulang hona uhum nasiam. Ulang ma nasiam mamapai, ase ulang hona papa nasiam. Parsuhatan na madear, na nionjat, na niduhut, anjaha na pinajunjung bereonni bani na adungan nasiam. Ai parsuhatan na sinuhatkon nasiam, isuhatkon bani nasiam. Riap ma hita mangindo. Ganupan sitaronon nami in, iboan hanami hu lobei-Mu, Ham parmonang in roh hanami Tuhan. Puji hita Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 364, bait 1 pakon bait 3. Bani bait 3 holi ase jongjong ma kuria. Martonggo ma hita. Marhiteihon ni uhur, hata ampa pambahenan nami. Jalo Ham ma tonggo elek nami on, ibagas goran ni Anak-Mu Jesus Kristus Sipaluah nami. Amen. Tangar hita ma hata ni Naibata bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. Ulang ho mabiar, ai Ahu do sipalo ho, domma hudilo goranmu, Ahu do simada ho. Tapi domma iparjabolon ho Ahu marhitei dosamu, domma ilojai ho Ahu marhitei hajahatonmu. Ahu, Ahu sandiri pasaleseihon panlanggaronmu halani Ahu, anjaha dosamu pe seng be padingat-dingatonku. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganup dosanta. Halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu, hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Age ahu pardosa banggal in, iuras darohni in ase maluah ahu. Puji hita Tuhan marhitei Haleluya nomor 322, bait 1 pakon 2. Sonari masuk hita ma minggu ujung tahun kuria, panorangni ma hita mangidah age manrimang-rimangi pardalanan ni haporsayaonta, janah pajengeskon paruhuranta mangalo-alo tahun baru parkuriaon marhasoman holong pakon idop ni uhur ni Naibata. Masuk hita ma homa minggu-minggu Advent tahun baru parkuriaon. Memento mori, ingat ma ari parmatemu. Sedo pesan pusok ni uhur on, tapi dilo-dilo hubanta ase buha panonggorta. Paingatkon hita, bahasa tongkin do Tobu ni sagala na masa. Jenges do in. Jenges do anggo totap bani bah hagoluhan in. Na mardalan do hita nuan i toruh ni langit na bolak. Sengeh tarsirom, age ibagas sipata sonak. Adang-adang humbani sibar-sibar pe, sai gati do lepak. Hangaluton ampa hamaholon, na sai lalap marhasak. Aha pe na masa banta, maningon do na masa in. Lang tarbahen sontou, saut na bai uhur in. Jenges do songon doding, anggo sai tong ihabujurhon. Lur-lur tangaron, age pe ibagas pandoruhon. Goluhta i tanoh on, tongkin do lang tarsibar. Nan jadihan torsa ope, nuan domma tadinggoran. Lang adong na boi mambahen soh bah na mardalan. Songon pardagang do hita i huta hasiangan. Halani ai, dingat ham ma ari partubuhmu. Tagam ma ham bani ganup langkah ni goluhmu. Nuan, Ham mamboban mardingat. Patarhaduan, Ham use idingat. Tuhan do simada goluhta na seng ongga marronti. Ia do simada panorang humbani na hinan ronsi magira. Hubani ma hita mangondoskon pargoluhanta. Manggoluh barang matei, ase bai Tuhan ma goluhta. Amen. Sini, sini. Sini, sini. Sini. Parsatongkinan do goluh on. Tapi goluh na manongtong in do tujuanta. Tahun margantih tahun, panorang margantih do haganup. Tapi holong pakon idop ni uhur ni Tuhan in, manongtong do ronsi sadokah ni dokahni. Minggu ujung tahun kuria on, riap ma hita merenungkon goluh on. Pasangapkon Tuhan in do, atap pitah mangisi panorang do hansa au bani goluh on? Mamilang-milangi ari-ari ai ma tanda ni na maruhur do atap isobut berhikmat. Ontangan ni Naibata do banta laho mamilangi anjaha mengevaluasi goluhta on. Sedo sadiha buei na dapot hita bani goluhta na i dunia on, tapi sadia bahat ma hita marhamubahon das hubani panorang on. Menyadari akhirni ase mangkagoluhkon bona ni na madear. Hamatean na patoguhkon arti ni goluh. Tahun na sihol marpunsa on, paingetkon hita bahasa goluh on sedo hita simadasi. Tapi Naibata do simadasi, na mambere kesempatan na baru tiap sogot. Ujung ni goluhta, ai ma mula ni hasangapon in. Bani minggu ujung tahun kuria on, mangkawah ma hita bani silang ampa parpuhoon ni Kristus. Hamatean sedo ujung ni barita ai. Tapi parmulaan ni goluh na sintong rap pakon Kristus do. Panorang ni paubah uhur, paima bois ma panorangta. Ganup tahun na baru ai ma sada dilo-dilo laho pabayuhon uhurta. Ibere Naibata do banta panorang, sedo ase ipadokah-dokah hita, tapi ase ipabagas hita hamubahon ni uhur ampa patorsahon pardalanan ni goluhta. Panorang terbatas do, tapi anggo holong lang terbatas. Anggo iboto hita pondok do panorangta, ipilih hita ma lobi mangkaholongi marimbang marungut-ungut. Ujung ni tahun ai ma panorang laho mardamei, manasap dosa, pakon manaburhon holong. Pasirsir diri pajumpah pakon Tuhan in. Mateus 24 ayat 44 mangkatahon, halani ai tagam ma hanima, ai na roh ma Anak ni jolma in bani panorang na so niagak nima. Minggu parpudi bani tahun parkuriaon on paingatkon hita, goluh on sedo na laho itunda-tunda. Hita idilo ase sirsir bani ganup panorang, halani gati do sompong roh panorang ni Naibata. Gogohan do holong ni Naibata ase hamatean. Rom 8 ayat 38 das hubani 39. Tenger do uhurhu, seng tarbahen sirang hita humbani holong ni uhur ni Naibata, na ibagas Kristus Jesus Tuhanta in, barang bahenon ni hamatean, barang hagoluhan, barang malekat, barang siparkuasa, barang na masa, barang na sihol masa, barang hagogohon pe, barang bahenon ni na i atas age na i toruh, ronsi sagala na tinompa na legan. Anggo margantih ma taun, janah buei na laho marpunsa, tapi anggo holong ni Naibata totap do, lang mubah, janah lang marpunsa. On ma pangarapanta. Boi do salpu goluh on, tapi holong ni Naibata totap do, gabe rumah na manontong bani tonduyta. Minggu ujung tahun kuria sedo ujungni. Tapi ontangan do ai laho mamungkah use. Memento mori paingatkon hita bahwa panorang i tanoh on ai ma panorang na pondok. Tapi ganup ari ai ma sada latihan laho hu hagoluhan na sadokah ni dokahni. Dingat ham ma, laho mate do ham. Ase boi ma ham marlajar manggoluh tongon. Halani ai, ujungi hita ma tahun parkuriaon marhiteihon tarima kasih bani sibere-bere na dob ibere marhiteihon hamubahon ni uhur, halani kelalaian na lang ipardiateihon, pakon mampardiateihon pangarapan bani ari na baru na ipasirsir Naibata. Ham, dob matei ham, pikiri ham, balosi ham. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 368, bait 1 pakon bait 2, bani bait 2 holi ase jongjong ma kuria. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sisada in, in do Tuhanta, na tibuhkon ni si Maria sanggah na pe haliakon, marhitei Tonduy Napansing, na mara na parngit bani panorang ni si Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei, bani ari patoluhon, naik hu surga, anjaha hundul siamun Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in. Hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na pansing in, parsaoran ni sagala na pansing in, bani hasasapan ni dosa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah-dokahni. Amen. Mandoding hita humbani doding rohani, na salpu do ganup, holi dodingkon hita sahali, dob ai iulangi hita humbani bait 2, dob ai holi iulangi hita use refni. Salom ma banta haganupan, Bapa Inang, sonai homa age na maposo. Ya, selamat hari Minggu ma hubanta haganupan, sonai homa hubanta na on da pe pertama sali maribadah i rumah ni Tuhanta GKPS Cililitan on. Ya, tong hanami selamat datang, selamat beribadah. Janah harap uhur nami bani panorang na roh ke depan, boi hita use maribadah i rumah ni Tuhanta on. Hubanta haganupan Bapa Inang, sonai homa age na maposo, na songon penegasan warta banta bani Minggu A23 dob Trinitatis, ai ma Minggu 23 November 2025, itegashon hanami sebagai berikut. Na parlobei ma ai barita pusok ni uhur. Domma marujung goluh ni inang P. boru Pangaribuan, tutup usia 77 tahun. Orang tua on ai ma inang orang tua ni Bapa Kapten Riki Silitonga, inang calon syamas Flora Santi boru Sitopu, bani ari Rabu tanggal 19 November 2025. Janah domma isuanhon i TPU Pondok Rangon bani ari Rabu, ari Sabtu tanggal 22 November 2025. Janah tonggohon hita hasomanta on, ase ipargogohi Tuhanta, janah podas sidea tarapoh. Barita pusok ni uhur na paduahon, domma marujung goluh ni Bapa T.R. Matondang, Ompung Grandi Doli, ai ma orang tua ni inang Klora Matondang, kuriata hun sektor 5, bani ari Rabu tanggal 19 November 2025. Janah domma isuanhon i TPU Tanah Kusir, Jakarta Selatan, bani ari Jumat tanggal 21 November 2025. Tonggohon hita homa keluarga ni inang Klora Matondang on, ase podas sidea tarapoh. Na patoluhon, pamasu-masuon marhajabuan atau tingting parlobei, ai domma terlaksana ibagas na dear parpadanan sihol marhajabuan, ai ma sada niombah ni kuria on na maposonta na margoran Christian Lihardo Girsang, ai ma niombah ni Bapa Sintua Juliaman Girsang, tinubuhkon ni inang Rosni Herlunia boru Haloho. Orang tuanta on hun Palangkaraya, ai ma pakon tunanganni na margoran Loyenni boru Simbolon, niombah ni Bapa Arlon Simbolon, tinubuhkon ni inang Sontaria Marisi boru Sitinjak, hun HKBP Harapan Jaya, Bekasi. Ai ma na dob terlaksana bani ari Sabtu, ari nantuari, tanggal 22 November 2025. Janah rencana pamasu-masuon iadongkon bani ari Sabtu tanggal 6 Desember 2025 i GKPS Bekasi. Janah tonggohon hita homa ase mardalan ibagas na dear acara pamasu-masuon marhajabuan niombah ni kuria in. Na selanjutni sermon pelayanan akhir tahun 2025, itegashon hanami hubanta haganup majelis jemaat i kuria on, sonai homa age calon syamas pakon calon sintua, sonai homa na dapot tugas bani Natal kategorial pakon partumpuan lansia, iadongkon do sermon gabungan bani ari Rabu tanggal 10 Desember 2025, na semula irencanahon i GKPS Cipayung, ipindahkon menjadi i GKPS Cililitan. Janah na selanjutni sermon gabungan, ai ma bani ari Rabu tanggal 17 Desember 2025, untuk satu minggu berikutni dob konsi na ibasahon hanami pertama, na pelaksanaanni na semula i GKPS Cililitan, halani suatu alasan tertentu irubah menjadi i GKPS Cipayung. Hubanta majelis jemaat i kuria on, sonai homa age calon sintua, calon syamas, solak nari, sonai homa age petugas ibadah bani Natal kategorial atau partumpuan lansia, ase boi ma mandihuti sermon ai, termasuk holi bani sermon gabungan tene. Na selanjutni Bapa Inang, jadwal latihan Natal sekolah minggu, boi didah hita bani daftar on, piga-piga kesempatan untuk latihan Natal niombahta sekolah minggu, termasuk ma ai latihan gabungan gladi resik, hubani hita orang tua, ase hita botoh tene bahwa bani panorang-panorang na domma isobutkon ijon, adong panorang ni latihan niombahta untuk ibadah Natal 2025. Selanjutnya warta humbani lansia. Dalam rangka ibadah pakon perayaan Natal lansia sa-Distrik 7 se-Jabodetabek ibahen do use latihan koor gabungan se-resort, ai ma bani ari Kamis tanggal 27 November 2025, pukul 9.30 WIB, na ilaksanahon i gerejanta on, domu hujai ipangindohon hanami hubani nasiam orang tua nami lansia, ase boi ma nasiam marsiarahan mandihuti latihan koor gabungan ai tene. Nah, selanjutnya rapat majelis jemaat. Sihol adongkononta do rapat majelis jemaat i kuriata on bani panorang ari sadari on, ai ma Minggu tanggal 23 November 2025, ipungkah pukul 12 WIB sampai selesai, atau siluk dob konsi selesai ibadah Minggu siang bani ari sadari on, ai ma tempat pelaksanaanni i GKPS Cililitan lantai 2, tempat ibadahta on, ai ma untuk agenda mempersiaphon rencana program pelayanan, pakon rencana anggaran penerimaan dan belanja jemaat 2026, untuk holi iajuhon bani sidang jemaat na sihol siadongkononta bani minggu na roh tene. Pakon agenda lain-lain na holi atas kesepakatan bani rapat tene. Domu hujai hubani hita majelis jemaat i kuria on, sonai homa age hasoman nami calon sintua, calon syamas, ase riap ma hita mandihuti rapat majelis jemaat on. Selanjutnya sidang jemaat. Sihol adongkononta do sidang jemaat i kuriata on bani panorang hari Minggu tanggal 30 November 2025, pukul 12 WIB sampai selesai, atau siluk dob konsi selesai ibadah Minggu bani minggu na roh tene 30 November 2025. Pelaksanaanni ai ma i GKPS Cililitan lantai 2, ai ma tempat ibadahta on, dengan agenda menetapkan rencana program pelayanan dan rencana anggaran penerimaan dan pelayanan jemaat, na konsepni domma ipersiaphon berdasarkan rapat majelis bani ari sadari on. Pakon agenda lain-lain, anggo adong holi na iputushon bani sidang jemaat ai tene. Nah, selanjutnya Natal seksi bapa pakon inang GKPS Resort Cililitan, ai ma na sihol ilaksanahon bani hari Sabtu tanggal 6 Desember 2025 pukul 17 WIB atau pukul 5 sore sampai selesai. Na pelaksanaanni ai ma i gerejata on GKPS Cililitan tene. Kebaktian, perayaan, termasuk hiburan kata sambutan dan penutup. Domu hujai hubani hita bapa pakon inang hun kuriata on, ase boi ma hita mandihuti ibadah pakon perayaan Natal seksi bapa inang GKPS Resort Cililitan ai. Nah, selanjutnya seksi kategorial humbani seksi bapa, pasal iuran seksi bapa GKPS Cililitan tahun 2025, ase boi ma hita transfer hu bendahara bapa, dan kemudian hu seksi kategorial seksi bapa na berikutni, pasal siluah minggu pesta bapa, ase boi ma homa hita transfer hu rekening GKPS Cililitan tene. Hubanta na marjanji iman mungkin bani atau sanggah pengadaan siluah minggu pesta bapa na dob salpu. Nah, selanjutnya humbani seksi na maposo, partonggoan na maposo iadongkon bani Minggu tanggal 23 November 2025, ai ma ari sadari on, na pelaksanaanni imulai pukul 14 WIB atau pukul 2 sampai selesai. Domu hujai hubani na maposo i kuriata on, ase dihut ma nasiam bani acara partonggoan na maposo ai. Dan ini adalah partonggoan terakhir na maposo GKP Cililitan di 2025. Kemudian untuk humbani na maposota pasal anggota baru, sonai homa age jadwal kegiatan jemaat November Januari, boi hita idah bani warta jemaat tene. Sonai ma Bapa Inang, penegasan warta jemaat hubanta haganupan, Tuhan ma na mamasu-masu pargoluhanta, ase sada hita ibagas tonggo. Marulak-ulak do hanami mangkatahon tarima kasih janah roh hu Bamu, Tuhan Naibata Bapa nami, Tuhan na isombah hanami bagas goran ni Anakmu, Tuhan Jesus Kristus, Tuhan nami. Mangkamalashon pasu-pasu pakon panramotionMu ibagas pargoluhan nami tongon Tuhan. Das ma hanami tongon Tuhan bani ari Minggu sadari on, bani ibadah Minggu ujung tahun kuria. Tarima kasih do sombahkon nami hu lobe-lobeMu tongon Tuhan, bani panramotionMu, pasu-pasuMu tongon Tuhan bani pardalanan ni kuriaMu, sepanjang tahun kuria na dob idalani hanami. Bage do pengalaman ni kuriaMu on tongon Tuhan na ialami hanami. Tapi porsaya do hanami tongon Tuhan, boi do ilalui hanami haganupan in, ai ma halani holong pakon idop ni uhurMu. Ipungkah hanami ma use tongon Tuhan tahun kuria na bayu. Bere Ham ma tongon Bapa uhur na bayu hubannami haganupan, ase semakin bersemangat hanami, semakin gogoh hanami, semakin sada hanami ibagas na mandalani tahun kuria ke depan na ibere Ham hubannami tongon Tuhan. Janah ipardingat Ham do hanami tongon Tuhan bani Minggu sadari on, Minggu pardingatan bani na marujung goluh. Tongon Tuhan, sadar do hanami bahwa lang na manontong hape pargoluhan nami on tongon Bapa. Ajari Ham ma tongon hanami Bapa ibagas pargoluhan nami, ase semakin bijak hanami tongon Bapa ibagas na mangisi panorang nami bani pargoluhan nami. Unang hanami taruyun Bapa, unang hanami lolei bani pargoluhan on. Tapi tetap dingathon Ham hanami tongon Bapa bani pargoluhan nami on. Tuhan Naibata Bapa nami, bani panorang on Bapa, roh do hanami hu lobe-lobeMu, mambobanhon pokok-pokok doa pangindoan nami hu Bamu Tuhan Naibata Bapa nami. Iboban hanami do tongon Bapa hu lobe-lobeMu orang tua nami na dob lansia, inang Naomi sonai homa age na tading maetek. Bapa, iondoskon hanami hasoman nami on hu lobe-lobeMu ase tetap Ham na marramotkon, na mamasu-masu pargoluhan ni sidea, ija pe sidea tongon Tuhan bani keadaan ni masing-masing. Sonai do homa age perekonomian ni anggota jemaat. Roh hanami hu lobe-lobeMu tongon Tuhan, bani haganupan horja pakon aktivitas nami, iserahon hanami do in Bapa hu lobe-lobeMu. Ajari Ham hanami tongon Tuhan, marhitei hikmat parbinotoan na humbaMu, ase boi dalanon hanami horja pakon aktivitas nami ibagas na dear, ase marhitei holong pakon idop ni uhurMu, ase marbuah na dear ma tongon Bapa haganupan horja pakon aktivitas kegiatan nami bani pargoluhan nami on. Janah tamba malas uhur nami tongon Bapa, ibagas na mamuji pakon pasangapkon goranMu. Sonai do homa tongon Tuhan bani kuriaMu na marulang tahun, ulang tahun pernikahan, sonai homa age ulang tahun partubuh tongon Tuhan. Ibagas malas uhur ni sidea tongon Tuhan, padingathon Ham Bapa hubani sidea, bahwa haganupan in tongon Bapa halani pasu-pasu pakon panramotionMu do. Janah iboban hanami do ibagas tonggo nami, ase bani pargoluhan ke depan pe tongon Tuhan, tetap ma Ham haondosan ni hasoman nami na marulang tahun in, ase tetap sidea marmalas ni uhur, ibagas na mamuji pakon pasangapkon goranMu, ibagas na mandalani ari-ari goluh pasu-pasu na ibere Ham bani pargoluhan ni sidea. Tuhan Naibata Bapa nami, iboban hanami do Bapa bani program jemaat pakon resort. Itonggohon hanami do Bapa hasoman nami, Na baru marpusok ni uhur tongon Tuhan domu bani parujung goluh ni orang tua, hinaholongan ni uhur nami, hinaholongan ni uhur ni sidea. Keluarga Bapak Kapten Riki Silitonga, sonai homa age inang calon syamas Flora Santi boru Sitopu, sonai homa age hasoman nami tongon Tuhan inang Klora Matondang. Marpusok ni uhur sidea tongon Tuhan bani parujung goluh ni orang tua in. Tuhan Naibata Bapa nami, Ham do pangapoh na tarsulur. Iondoskon hanami do hasoman nami on hu lobe-lobemu tongon Tuhan. Ase Ham ma pangapoh na sempurna, pangapoh na tarsulur in manyempurnahon haganupan hata apoh-apoh na dob ijalo sidea tongon Tuhan. Podas ma sidea tarapoh tongon Tuhan, janah tetap sidea boi malaksanahon aktivitas ni use songon na somal in ibagas panramotion pakon ibagas holong ni uhurmu. Tonggon hanami do tongon Bapa program-program ni jemaat pakon resort na domma ibasahon hanami nongkan ai tongon Tuhan. Bapa, haganupan in iondoskon hanami do hu lobe-lobemu. In ma Bapa na boi ilaksanahon hanami. Elek nami tonggo nami hu Bamu tongon Tuhan. Ase bani panorang na adong dope na boi tongon Tuhan siparsiaphonon nami, mambahen haganupan pelaksanaan program in semakin dear. Ajari Ham hanami tongon Tuhan, marhiteihon hikmat parbinotoan na humbamu. Ase boi ma in tongon Bapa, manjadi persembahan na isombahkon hanami hu lobe-lobemu, na paling terbaik na boi ilakuhon hanami, ihorjahon hanami tongon bani haganupan program jemaat, sonai homa age program resort in. Tuhan Naibata Bapa nami, boban hanami do homa na maposo nami tongon Tuhan bani haganup horjani, pakon bani haganup parsikolahan ni sidea. Hubani na marhorja tongon Tuhan marpasu-pasu Ham bani horja ni sidea. Sonai homa hubani buah pikiran ni sidea tongon Tuhan ase boi sidea markontribusi na paling terbaik tongon Tuhan laho pamajuhon perusahaan tempat horjani age usahani. Ase marhiteihon in tongon Bapa kehadiran ni na maposo nami jadi pasu-pasu ma in Bapa bani parhorjaanni. Sonai homa age jemaat nami, hasoman nami, niombah nami na ibagas parsikolahan. Iondoskon hanami do Bapa niombah nami ibagas parsikolahan haganupan. Tuhan, marhorja Ham ibagas uhur pakon tonduy ni sidea, ase ipake sidea ma tongon panorang na adong bani sidea untuk marlajar, marsikolah ibagas na dear tongon Tuhan. Tuhan Naibata Bapa nami, haganupan tongon haporluan bani parsikolahan ni niombah nami in, iserahon hanami do hu lobe-lobemu tongon Tuhan. Isungkuphon Ham do in Bapa bani panorangni, janah in do tongon manjadi haporsayaon nami. Tuhan Naibata Bapa nami, hubani jemaat nami na mambere banggal ni uhur pe Bapa, iboban hanami do hu lobe-lobemu. Ididah Ham do tongon Tuhan paruhuran ni kuriamu haganupan. Na domma tongon Tuhan mambere banggal ni uhur hu rumahmu on tongon Bapa. Bapa, elek nami hu Bamu, marpasu-pasu Ham, tambahkon Ham ma pasu-pasu tongon Bapa hubani sidea in haganupan. Ase ibagas malas ni uhur sidea haganupan Bapa, hanami haganupan, laho na padaskon banggal ni uhur nami hu rumahmu on tongon Bapa, untuk ipake hanami bani pelayanan nami. Sonai do homa Bapa bangsa pakon negara nami Indonesia, iboban hanami do hu lobe-lobemu, ase tetap Bapa ibagas kondusi na aman, kondusi na kondusif tongon Bapa. Pemerintah ni negara nami, ibagas sidea tongon Bapa na marloja-loja, ibagas mamikirhon haganupan in tongon Tuhan, bere Ham pargogoh, bere Ham semangat, kesehatan, hikmat na humbamu, ase boi tongon Bapa negara nami on menjadi negara na aman, menjadi negara na kondusif untuk tempat nami tongon Tuhan, ibagas mandalani ari-ari ni pargoluhan nami. Tuhan Naibata Bapa nami, tongkin nari tangaron nami ma tongon Bapa ambilan na ibobanhon ni juak-juakmu, inang penginjil nami, inang Rosmalina Damanik. Bapa, on ma hanami haganupan, sihol do hanami Bapa, dapotan tadah ni partondion marhitei hatamu, na sihol boanon nami bani pargoluhan nami, na menjadi pargogoh bennami tongon Tuhan ibagas mandalani ari-ari ni goluhnami. Bapa, marsahap ma Ham tongon Tuhan, holi bani ambilan na ipadas ni juak-juakMu in, janah hubani penginjilnami pe tongon Tuhan, penginjil Rosmalina Damanik, bere Ham hikmat parbinotoan na humbaMu tongon Tuhan. Ase tetap semangat, sehat, janah ibagas pasu-pasuMu tongon Bapa keluarga. Ase lebih semangat inang penginjilnami on ibagas tugas pakon pelayananni i kuriaMu on i Resort Cililitan on Bapa. On ma tonggonami tongon Tuhan, on ma pangindoannami, sempurnahon Ham ma haganupan on Bapa, iondoskon hanami ibagas unduk ni uhurnami tongon Tuhan, ibagas goran ni AnakMu Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amin. Sihol tangaronta ma hata ni Tuhan, pasirsir hita uhurta marhitei na mandoding Haleluya nomor 487, bait 1 pakon bait 2. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapa, Ham do bonani pakon ujungni, Alpa dan Omega. Ham do pemilik ni ganup pargoluhan nami. Talar, tangkas, jorei do ganup i lobeiMu. Ijon hanami na mandaihon idop ni uhurMu sepanjang tahun parkuriaon. Das ma hanami hubani minggu ujung tahun kuria sadari on. Iramoti Ham do pargoluhan nami sepanjang tahun ini. Ai ma tenger ni uhur nami, halani Ham do parsimada bannami. Ijon hanami Tuhan, roh hu lobei-Mu, ungkap do nuan uhurnami, ase iparsahapkon Ham bani ganupan keberadaan nami bei. Karena kami sungguh tahu Tuhan mengenal pribadi lepas pribadi na humpul nuan ijon, bapa, inang, age na maposo. Parsahapkon Ham hanami, Tuhan, bani kuasa ni hata-Mu na marhidorat in, na marhagogohon in. Halani hata-Mu in do na lang ra salpu. Tanoh pakon pangisini, ganupan do in salpu. Tapi hata-Mu in ma na lang ongga salpu, halani Ham do hata ai, na marianan i tongah-tongah nami. Sirsir ma uhur nami nuan iparsahapkon Ham, urapi Ham homa juak-juak-Mu na padaskon hata-Mu, riap ma hanami tarulih tarpasu-pasu, laho manjalohon hata hagoluhan na humba-Mu. Marsahap ma Ham Tuhan, domma sirsir hanami manangihon Ham. Amen. Shalom hubanta haganupan. Aha ma kabarta? Luar biasa ya. Kita sudah masuk ke dalam penghujung tahun. Bani mingguta sadari on, ujung tahun kuria. Sekaligus mardingat bani hasomanta na domma parlobei marujung goluh. Halani malas ni uhur do ai homa sekaligus hubanta, das hita bani ujung tahun kuria on, dear ma ase rap ma hita mangkatahon lobei hubani kiri kanan, muka belakang, katakan selamat bani minggu akhir tahun gereja. Iya, selamat das. Nah, kira-kira malas do uhurta das hubani ujung tahun kuria sadari on? Iya, malas do uhurta karena itu adalah penyertaan Tuhan yang tak terhingga bagi kita sampai di hari ini. Untuk itu kita akan, ya, selalu diingatkan di dalam firman Tuhan, karena sesungguhnya firman Tuhanlah yang menjadi landasan, fundasi yang kokoh ibani pargoluhanta mandalani goluhta on. Halani ai sonari sihol iparsahapkon hita bani hata ni Tuhan, bani mingguta sadari on, nats khotbah kita dari kitab Wahyu atau juga buku Pangungkapon. Bani bahasa Simalungun isobut Pangungkapon, dalam bahasa Indonesia isobutkon Wahyu. Juga kita tahu tentang Revelation, ya. Bindu 20, dimulai dari ayat 11 sampai dengan ayat 15. Oke, kita akan membaca, selalu saya siapkan dalam dua bahasa. Ase ulang adong holi na mangkatahon lang huarusi bahasa ai, gitu ya. Kita akan baca dalam dua bahasa. Kita membaca di pertama bahasa Indonesia. Judul perikopta ai ma paruhuman na parpudi, penghakiman yang terakhir. Lalu aku melihat suatu takhta putih yang besar dan Dia yang duduk di atasnya. Dari hadapan-Nya lenyaplah bumi dan langit, dan tidak ditemukan lagi tempatnya. Silakan. Maka laut menyerahkan orang-orang mati yang ada di dalamnya, dan maut dan kerajaan maut menyerahkan orang-orang mati yang ada di dalamnya, dan mereka dihakimi masing-masing menurut perbuatannya. Silakan. Kita bersama di ayat 15. Dan setiap orang yang tidak ditemukan namanya tertulis dalam kitab kehidupan itu, ia dilemparkan ke dalam lautan api itu. Hita mambasa bani Bibelta bahasa Simalungun. Dob ai, huidah ma sada paratas na banggal anjaha na putih, ampa na hundul i atasni ai. Mandompakkon bohini, maporus do tanoh pakon langit, seng dong be jumpah ianan bani sidea. Jadi, ibere laut ai ma sagala na matei i bagas ai. Anjaha hamatean pakon nagori toruh ai pe, ibere ma sagala na matei na ijai ai. Jadi, iuhum ma ganup sidea, domu hubani horja ni sidea. Kita baca bersama ayat 15. Barang ise na so jumpah tarsurat bani buku hagoluhan ai, idabuhkon ma ibagas laut apuy ai. Sibarja ai ma das ni teksta, na martuah ai ma halak na manangar hata ni Naibata, na marimbagaskon ronsi na mangkagoluhkon. Amen. Saonari shalom hubanta ganupan. Jadi on ma minggu terakhir di isobutta minggu ujung tahun kuria, sekaligus pardingatan bani na domma parlobei marujung goluh, songon nongkan ai na domma ibasahon. Dan bani minggunta sadari on, topik kita adalah paruhuman na parpudi, penghakiman yang terakhir. Minggu akhir tahun gerejawi dan sekaligus mengenang, ya, saudara-saudara kita pinomat bani sepanjang tahun on, nongkan domma ibasahon ada lima orang, ya, yang sudah mendahului kita. Anjaha sada bani na perlu ipikiri ketika kita sudah sampai ke dalam ujung tahun kuria, ada satu kata yang selalu kita mendengarnya, na isobut nongkan memento mori. Silakan di topik. Ya, memento mori, ingat hari partubuhmu, ingat hari kematianmu. Setiap orang akan mati, setiap orang akan berakhir. Langit dan bumi dan segala isinya akan berakhir. Tapi adong sada na lang ongga berakhir. Apa itu? Ai ma firman Tuhan. Karena Dia adalah Alfa dan Omega. Ai ma Tuhanta sendiri. Ase bani pardingatan sadari on, memento mori, setiap kita diingatkan bahwa setiap kita yang hadir di sini pun, siapapun kita, apapun jabatanta, aha pe ganup na dong banta, haganupan akan berakhir. Nongkan domma idodingkon hita bani dodingta, na laho salpu do ganup dunia on. Na hinadongkonmu pakon na hinaholonganmu, ganupan in salpu do. Halani ai isobut jaga ma hami ijin, ulang lolei, ulang taryuyun. Ai ma nongkon ai ganupan dikemas dalam sebuah ungkapan bahwa ternyata semuanya akan berakhir. Halani ai, nongkan pe domma idodingkon hita sada doding Haleluya nomor 368. Jadi kita coba, karena memang tadi sudah kita katakan bahwa haganupan jolma maningon matei do. Na dong on pe marujung do. Ai do na ipadas nongkon ai homa hubani teksta ijon, segala sesuatunya akan berakhir. Jadi adong ijon doding on reflektif ya. Doding na gati dodingkon hita homa, anggo bani panorang age pangapohon. Lalu doding on mangkatahon, huja do ham, dob matei ham. Haganup do hita nongkon ai ningon matei. Tapi pertanyaannya hari ini harus dijawab. Huja do ham, dob matei ham. Balosni? Adong na mangkatahon, au dob matei hu raya do, nini. Adong na mangkatahon, au hu Sardolok do, nini. Adong na mangkatahon hu Haranggaol. Adong mangkatahon hu Nagori Dolok. Maksudni, anggo matei holi au, hujai ma gelah au iboan, nini. Tapi sukun-sukun on lang laho mangkatahon ai, balosni. Tapi mungkin ini pakai-pakai gan lobei pertanyaan ini kepada kita yang ada di sini. Huja do ham, dob matei ham, pikiri ma, balosi ma. Balosni? Memang pondok do goluh on. Maksudni, huja do ham, dob matei ham, pikiri, balosi ma. Balosni? Aha ma balosni? Haganup lobei inang, aha ma balosni? Nai do. Anggo bapa, huja? Hu surga. Mangihutkon inang. Tapi lang boi marsitogu-toguan on. Halani ai do ambilanta sadari on. Halani sesuai dengan perbuatannya. Lang ai do. Bagaimana kalau na maposo? Jawabannya? Ke surga juga kah? Ada tempat lain? Ah, porini pe baen sukun-sukun on, sonai, ase haganup do hita memastikan setiap orang masing-masing, halani ternyata lang homa boi au mambalosi bagian ni hasomanku. Lang homa boi hubalosi bagian ni bapa, atap inang, atap niombah. Karena setiap orang ternyata pertanyaan kepada setiap person, setiap pribadi, hubani hita marsada-sada. Halani ai, on ma coba hita lobei gabe refleksi banta, sekaligus homa jadi perenungan yang dalam masing-masing. Secara pribadi, mungkin secara keluarga nanti setelah pulang dari gereja ini, bisa juga dibuat perenungan malam borngin on i rumah masing-masing. Ai huja do tonggo hita, dob matei hita holi ningon. Ya, ai boi do homa, halani aha? Karena itu perlu supaya kita tahu jelas identitas kita sebagai bangsa ni Naibata. Halani ai, jelas ma ra nongkon ai, jalosta adalah hu surga do tujuankin, ai tong masihol uhurhin, hujai ma gelah. Amen ma? Anggo sonai boi ma hita mulak. Lape? Lape muli mulak? Iya. Tapi na pasti itu jawaban yang kokoh. Orang beriman, dia harus pastikan bahwa di dalam hari penghakiman itu pun dia kokoh mengatakan, "Aku bersama dengan pemilik hidupku bani ari paruhuman ai." Tongon do ai, mari kita cek. Inilah khotbah hari ini. Kita cek. Ijai isobut nini nokkan ai takhta, huidah sada paratas na banggal anjaha na putih, takhta putih dan kudus. Ibani jai ilustrasinya ini, penggambaran. I tongah-tongah ai ma hundul ia. Ise ma ia on? Ai ma Sang Hakim Agung. Ise ma ai? Ai ma Jesus. Dialah yang duduk di takhta yang kudus dan suci itu. On ma igambarhon, ya, keberadaan orang beriman ketika di akhir daripada kehidupan itu sendiri. Hundul do ijai i paratas ai, takhta putih, na isobut putih, kudus, orang-orang kudus, persekutuan orang-orang kudus. Aha ma goranni ai anggo banta? Gereja. Kan ai do? Gereja adalah persekutuan orang-orang kudus. Hundul ma ijai Jesus sebagai Sang Hakim Agung, dan nini nokkan ai ihatahon bani teksta on, roh ma hun laut sagala na matei hinan ibagas laut, roh ma hun darat, roh ma hun darat, tapi ija pe ganup sagala matei, jongjong ma mandompakkon takhta putih itu di hari penghakiman terakhir. Jongjong laho maraha? Ijai ma ipadas sonaha do tongon rumangni, pargoluhanni na saindokah di hari penghukuman itu, penghakiman itu. Nini, naha carani? Nokkan ai isobut do ijai adong buku-buku. Coba kita perhatikan. Di takhta itu digambarkan ada buku-buku. Books, buku-buku jamak. Buku-buku itu ijon igambarhon ai ma laho mencatat haganupan segala sesuatu, perbuatan-perbuatan ni goluhta sapanjang manggoluh hita i tanoh on. Jadi tercatat kok semuanya. Nggak ada yang di-delete. Ganup tercatat, ise mancatat? Ai ma kuasa ni Tonduy ni Tuhan. Humbani Tuhan, ganup do tercatat aha na ipingkiri hita, na isahapkon hita, na ihorjahon hita, ganup tercatat. Tidak bisa dipungkiri karena semuanya akurat. Nggak ada yang bisa menghapusnya karena itu adalah otoritas Tuhan. Itu tercatat di buku-buku, nokkan ai isobut bani buku-buku iungkap ma. Aha ungkapni? Ijai ma ganupan horjanta sepanjang hita manggoluh. Anjaha lang adong boi na mangoto-otoi pasal ai. Bani jolma boi do hita mangoto-otoi. Boi do ihatahon hita A dan B. Tapi anggo bani buku ai, data lengkap. Akurat. Lalu, satu lagi dikatakan, adong ma ijai sada nari buku na legan na margoran buku hagoluhan. Bani ayat 12 ai, iungkap ma buku hagoluhan. Buku hagoluhan on aha? Kitab kehidupan itu isinya nama-nama orang yang telah dimateraikan di dalam nama Allah Bapa, Anak, dan Roh Kudus. Anggo banta secara organisasi gereja, dia tercatat ketika dia dibaptis. Didi ma ham ibagas goran. Ijai ma iimani hita, dia, ya, dimateraikan, tercatat namanya ibagas buku hagoluhan ai. Jadi haganupan na tardidi anjaha porsaya dapotan hagoluhan. Na so porsaya hona uhum. Jadi anggo hunjon, boi do hatahononta, register buka. Ada namaku? Ada. bani buku register ni kuria. Lang nai do, ise sekretaris biasani maicatat on, ise do, ya, tanggal piga tubuh, tanggal piga tardidi, dong do bani register gereja. Sukun-sukunni, das hubani ujungni, tercatat dope ijai goranni. Jika akan ada di hari penghakiman, masih adakah namaku di situ? Anggo namin, dong ma. Tapi belum tentu. Bisa nggak terhapus? Bisa nggak terhapus namaku yang sudah ada di register itu? Ya. Balosni, boi. Masih terhapus karena ketidaksetiaan. Bahkan dia sudah meninggalkan Allahnya. Domma mardua Naibata ia. Goranni dassa Kristen, tapi goluhni lang Kristen. Kristen au hape hujolom dalan hamagoan in. Berarti magou ma, lang ai do. Lang ai do artini ai. Goran do Kristen, tapi goluhni lang Kristen. Jadi boi do terhapus, boi. Nah, hati-hatilah. On ma homa evaluasi besar banta na margareja on. Boi do hape anggo bani buku ni sekretaris dong hape tong goranku. Tapi bani buku partingkian, buku hagoluhan ai, tak na domma tarhapus do goranhu ijai. Karena pada waktunya nanti, nama itu penting. Karena di hari penghakiman, kalau tidak lagi ada namaku, berarti namaku tidak disebut. Nini bani teks ni ambilanta nongkan ai, sagala na lang dong be goranni ibagas ai, ikahua ma, iambukkon hubani laut api. Saya mau cek dulu. Coba kita lihat dalam teks-teks Alkitab ini, kita akan baca. Agak etek tene, hurang banggal hinan hubaen namin. Tapi boi do ra ibaca hita holi i rumah. Dia katakan di Wahyu 21 ayat 8, katanya begini. Orang-orang penakut, orang-orang yang tidak percaya, orang-orang keji, orang-orang pembunuh, orang-orang sundal, tukang-tukang sihir, penyembah-penyembah berhala, dan semua pendusta, mereka akan mendapat bagian mereka di dalam lautan yang menyala-nyala oleh api dan belerang. Inilah kematian yang kedua. Jadi anggo masuk kategori on do hita, tidak percaya, pembunuh, sundal, tukang sihir, penyembah berhala, ya, pendusta. Ya, masuk kita ma nerpak jado hita ibagas ai. Nini, ya, ingananta tempat yang menyala-nyala itu. Lalu di Matius 23 homa ayat pokokni ayat 33. Nini isobut ijai. Ya. Hai kamu ular-ular. Hai kamu keturunan ular beludak. Bagaimanakah mungkin kamu dapat meluputkan diri dari hukuman neraka? On itujuhon hinan hubani sanggah si Johannes i, ya, padang gurun, padang i halimisan marambilan, ididah ma ijai ganupan orang-orang, ijai do Parisi, Saduki, orang-orang ahli Taurat, semua orang-orang yang, ya, dalam kategori munafik. Anggo humbani pargoluhan ni sidea, ritus-ritusnya hebat. Tapi ternyata hidupnya enggak seperti itu. Maka Yesus, ya, Johannes laho mangkatahon, "Hai nasiam ganupan, keturunan ular beludak, ulok darih," nini. Ulang isangka nasiam, ihatahon nasiam, hanami keturunan ni Abraham, hanami on, hanami on, hanami on. Tapi otik pe lang dong ihorjahon nasiam. Karena dia katakan, tidak semua orang yang mengatakan, ya, "Tuhan, Tuhan," masuk ke dalam kerajaan Allah, tapi mereka yang melakukan kehendak Bapakkulah yang menjadi penghuni dalam kerajaan Bapa. Halani ai ulang isangka nasiam anggo humbani performance bahasa seperti orang-orang yang beriman, tapi hidupnya jauh daripada nilai itu. Nini ijon tempatnya di neraka. Ijon bani Bibelta isobut do neraka. Sonaha ma neraka on pe, domma ongga dong na hanjai? Lape? Domma dong. Nini non ma milas ni on, apalagi holi neraka nini. Kan gadi itu halak menggambarhon sonai. Apa ini tempat yang digambarkan kehidupan yang bukannya kematian yang abadi, begitu ya. Lalu satu lagi di teks itu dikatakan dalam Matius 18 ayat ni na pasiahkon. Dan jika matamu menyesatkan engkau, cungkillah dan buanglah itu. Karena lebih baik bagimu masuk ke dalam hidup dengan bermata satu daripada dicampakkan ke dalam api neraka dengan bermata dua. Anggo ibasa nasiam holi sebelum ni teksta on, ayat 8 pakon ayat 9 on, ijai do ma ihatahon, anggo mardosa ho halani tanganmu ponggolhon. Anggo mardosa ho halani naheimu ponggolhon. Anggo mardosa ho halani dilahmu, rotap dilahmu i. Ai ra hinan dope lang mardilah, tapi boi masuk hu nagori atas daripada mardilah hu naraka. Jadi ini penggambaran, nah, do tongon tene, na dihut do au bani tempat yang sudah disediakan itu. Halani aha? Nini bani teksta on, on ma paruhuman na parpudi, setiap orang akan diadili atas perbuatannya. Jadi bukan perbuatan orang, perbuatannya sendiri. Humbani parlahouni do. Coba kita lihat di slide berikutnya. Di penghakiman terakhir itu, di sini mau dijelaskan tentang eksistensi kita. Sonaha do kesetiaanta tongon ibagas Tuhan. Na tongon-tongon do hita marparlahou romban hubani harosuhni atap lang. Ase tangkas banta sonaha do hita harus menyikapi hidup ini. On ma panorang penghakiman ai. Isobut penghakiman terakhir itu ada di dalam menurut perbuatan masing-masing. Coba hita panorang on. Anggo sonin ma lautan api na igambarhon ai. Ai aha be na boi sonang ijin, lang adong be. Jadi na ihatahon ijai, torih kita, gati do hape terjadi ibagas goluhta on. Goranta do goran sebagai na porsaya, tapi kita tidak menghidupi beriman yang benar. Bahkan ihatahon ijai, mungkin kita adalah orang yang sangat sombong ibagas goluhta on. Dan kita tidak mau bertobat. Naha pe ibaen patorangkon, naha pe ibaen, ya, mamodahi, otik pe lang dong arbis bani hamubahon ni uhur. Dong do sonai bani goluhta? Mudah-mudahan i Cililitan on lang dong na sonai ai. Anggo dong na pagolpahon, anggo hurang, ra ma ipaubah. Amen. Anggo songon na selama on ibagas parkuriaonta, domma 48 tahun da hita marulang tahun nari minggu ai. Lang nai dong. Ai 2 tahun nari domma tahun emas. Naha ma kira-kira buahni? Evaluasinya kira-kira domma sibarja. Apakah kita masuk dalam lingkaran-lingkaran na ihatahon ijon yang tidak, ya, mau bertobat? Bahkan kita adalah orang yang menimbun murka. Bahkan adong dope songon na isobut bani kitabta sibasaon minggu on, ai ma kitab Zefanya itu, di mana ada perselingkuhan rohani. Perselingkuhan rohani on, anggo isobut ijai dewi, ya, Melkui, dewa Molok, Rajin do ia tong bani manombah Naibata, tapi rajin homa do ia manombah dewa-dewa Baal. Halani ai do ase murka Naibata, ripaskononku, saya akan melenyapkan langit dan bumi, melenyapkan manusia. Age basa nasiam holi Sepanya 1 ayat 1 sampai 7 itu, ai ma epistelta bani minggu on. Aku akan melenyapkan langit dan bumi, bahkan manusia. Aku lenyapkan burung-burung dan semuanya yang saya ciptakan, aku akan melenyapkan. Majangin tumang ma ai. Sonaha ma anggo pala masa ai banta? Tapi memang boi do masa? Boi. Itulah yang digambarkan di sini. Ase hita na martuhan on bujur-bujur ma gelah. Seng pala neko-neko. Lang nai do, hita pe parhorja ni kuria on bujur-bujur ma gelah. Ihorjahon bujur. Seng pala sai porlu atap na songon na hebat idahon, hape seng hebat. Ai kan bahat do halak mambaen sonai. Hira-hira semua parpon semua hebat sekali. Tapi jauh dari apa? Namanya kemunafikan itu. Songon na ringgas do beribadah on, anggo boi lima hali sadari. Das hujan, das hujan, das hujan, markeliling-keliling Jakarta. Sadari boi 10 kali beribadah, tapi otik pe lang arbis bani hamubahon ni uhur. Dendam-dendam saja, menyakiti-menyakiti saja, kata-katanya kasar ya begitu. Masa terus. Tidak pernah mau mengintrospeksi diri. Yang seperti ini alamatnya di lautan api. Hati-hati. Ai do sihatahon, seng haganup halak na mangkatahon, "Tuhan, Tuhan," masuk hubani nagori atas ai, harajaon nagori atas. Na mangkorjahon berarti perbuatannya dong. Karena beriman itu bukan lip service ya. Banyak orang pintar kali berkata-kata. Anggo i lobei diri songon na jengis parsahapkonon, hape pudi diri mangkatai lalap horjani. Ya ampun Tuhan. Sedih kali bergereja begitu. Saya nggak tahu, mudah-mudahan di GKPS Cililitan ini lang adong sisonai. Amin. Anggo pala adong sonai, hujai ma alamatni. Hoi. Lang au mangkatahon ai da, nini hata ni Tuhan sadari on hubanta. Halani ai memang perlu pertobatan. Bagaimanapun kita nggak ada yang sempurna kok. Parhorja ni kuria pun tak ada yang sempurna. Bapa inang lang adong na sempurna, niombah pe lang adong na sempurna. Maka untuk itulah mau selalu diajarkan, bujur ma gelah kita. Bujur on, sedo bujur oto. Bujur on maksudnya cerdas, berhikmat. Dia tahu memilih dan memilah yang mana yang harus dia hidupin sesuai dengan firman Tuhan, yang mana yang harus dia buang, sampah-sampah na adong bani pargoluhan, dia harus buang, dan itu yang harus dibakarkan. Ulang homa hita jadi sampahni. Lang ai do. Maka hidup yang bermakna itu, ison dodingta, hidup ini adalah kesempatan ninta kan. Kesempatan itu anugerah loh. Sanggah sanari, mungkin atap patar, atap haduan tak lang be panorangta. Tapi sanggah dong kesempatan on, mari ajarkan hidup kita tetap bujurlah i lobei ni Tuhan. Ai do sihatahon holi, sai bujur ma ham ronsi matei. Seng pala neko-neko. Seng perlu patual-tualhon. Alani ibotoh Tuhan do ise hita. Lang nai do. Au pe lang pala ongga huapiti diriku, gati do au salah, gati. Bahat do na hurangku, bahat. Tapi huhatahon do hubani Tuhan in. Urupi au Tuhan. Mampukan saya. Sonai do hita ganupan. Ai ise gati hu tongah-tongah ta on na lang dong paruntolonni. Paruntolon boi humbani niombah. Boi humbani bapa, boi humbani inang, boi humbani pamili, boi humbani horja, boi humbani sinadongan, ekonomi, penyakit, dan seterusnya. Setiap orang bisa ada di siklus itu. Tapi bagaimana kita harus menghadapinya? Ini ada identitas orang beriman. Ketika Tuhan merancang semua hidup kita yang terbaik, mari hidupi yang terbaik. Nggak perlu hal-hal yang rumit untuk dipikirkan. Selesaikan aja dengan ketulusan hati. Bujur gelah, tapi dalam hikmat Tuhan. Bagaimana itu dibuktikan? Coba kita lihat dulu di video ini. Hidup kau penuh dengan pergumulan, kata kawan saya. Baru selesai ujian yang ini, baru mau bernapas lega, eh, udah datang lagi ujian yang lain. Kadang saya capek dengan kehidupan ini, keluhnya lagi. Saya berkata kepadanya, "Bersyukurlah, karena itu membuktikan kamu masih hidup. Sebab hanya orang mati yang tidak lagi menerima ujian hidup. Toh, dengan segala keluh kesah kamu, kamu masih tetap bisa bertahan hidup sampai hari ini. Itu berarti kamu lulus dari setiap ujian dan kamu dalam penyertaan Tuhan." Saat Tuhan izinkan sebuah kekurangan ketika kita meminta sebuah hidup yang berkelebihan, Tuhan ingin kita belajar untuk menjadi bijaksana. Saat Tuhan izinkan kita mengalami kelemahan, ketika kita meminta sebuah kekuatan untuk menghadapi persoalan yang terjadi, Tuhan sedang mengajar kita untuk bergantung dan mengandalkan-Nya. Mari belajar mengerti dan memahami apa yang menjadi kerinduan Tuhan hari-hari ini. Karena dari hari ke hari, Tuhan senantiasa mengerti dan memahami apa yang menjadi kerinduan kita saat ini. Tuhan tidak pernah terlambat menolong kita. Tuhan selalu ada untuk kita. Cuma Mereka dibentuk melalui kesukaran, tantangan, dan derai air mata. Ya Tuhan, bentuk kami yang lemah ini agar menjadi pribadi yang kokoh. Ajar kami untuk boleh menjadi pribadi yang semakin dewasa dan boleh menjadi alat yang besar untuk kemuliaan nama-Mu. Amin. ada di dalam itu. Karena apa? Kasih Tuhan, silakan di-slide. Kasih Tuhan itu yang begitu luar biasa telah mengajari kita untuk memiliki kasih. Halani inti daripada kasih ni ibagas goluh on ai ma kasih humbani Tuhan, kasih tanpa pamrih. Halani ai sonai do wujud ni pargoluhanta untuk dimampukan menghadapi setiap kehidupan kita. Halani ai orang-orang yang dimenangkan namanya tetap ada di buku kehidupan dan saatnya akan dipanggil, saatnya akan disebutkan. Apakah namaku ada di sana? Mari kita nyanyikan dulu lagu ini. Dodingkon hita tene. Bila sangkakala menggegap dan ualan berhenti, fajar guru yang abadi mereka. Bila nanti dibacakan nama orang disebut, pada saat itu aku pun serta. Bila nama dibacakan, bila nama dibacakan, bila nama dibacakan, pada saat itu aku pun serta. Ayatnya yang kedua. Bila meninggal dalam Tuhannya, dibangkitkan pada pagi mulia dan berkumpul dalam rumah yang pada saat itu aku pun serta. Katakannya, bila nama dibacakan, bila nama dibacakan, bila nama dibacakan, pada saat itu aku pun serta. Ayat terakhir. Nanti hingga malam mari kita bekerja mewartakan kasih Tuhan yang mesra. Bila di Ya. Bila nama dibacakan, bila nama dibacakan, bila nama dibacakan, pada saat itu aku pun serta. Bila nama dibacakan pada saat itu, aku pun serta. Sekali lagi, bila pada saat itu aku pun serta. Amin. Haganup ma hita ijai. Nai ma? Setuju? Jadi idilo ma holi ijai. Bapa Pendeta BD Sumbayak hadir. Masuk ma hujon, nini. Sonai homa inang, nini. Ya, tapi anggo lang, misalnya anggo inang lang selama on, ya, alang dihut, nini, lang nai do. Sonai homa adong bapanta homa ijon, Bapa Pendeta Edwin Simarmata ni. Masuk, nini. Masuk do kan, Bapa? Masuk. Penginjil Rosmalina Damanik, nini. Masuk. Bapa Sintua Simon Silalahi, nini. Masuk, nini. Anggo Bapa Wapengta? Masuk do. Iya. Rapkon hita ganupan, setiap orang namanya disebut, nini, ijai ma rap pakon nokkonai lou-louan ni di bani aha nokkonai sobut? Paratas na putih ai, na ija Allah ada bersama dengan kita melalui Yesus. Dan terakhir, inilah buktinya kalau kita hidup di dalam Kristus itu, kita baca bersama, ya. Kasih adalah buah yang tidak kenal musim, dapat dipetik tiap orang kapan saja. Walau kasih tidak selalu dibalas manis, tetapi jangan pernah berhenti berbuat kasih pada orang lain. Hiduplah dalam kasih, karena kasih itu indah, membawa damai, sukacita, dan harapan tiap hari. Selamat ma hubanta ganupan menjadi pewaris dalam kerajaan Allah. Kita berdoa. Martonggo ma hita. Tarima kasih ma bani hata-Mu na dob ondos hubannami, Tuhan. Na pagolpahon, paratahkon hubannami. Tongon adong do ujung ni ganupan sagala na dong i tanoh on. Langit pakon tanoh on marpunsa do ai, tapi hata-Mu lang anjai ongga marpunsa. Sonai ma tenger ni uhurnami, ase goluhnami na sasintongni ai ma anggo manggoluh rap pakon Ham, halani Ham do Hata in, Ham do Alpa pakon Omega. Na ipataridahkon hanami ai bani pambahenannami siganup ari, sonaha nami patuduhkon buah-buah ni haporsayaonnami i lobei-Mu. Catatan-catatan hidup kami nyata di hadapan-Mu sebagai orang-orang yang setia dan taat kepada-Mu, bukan orang-orang yang tidak melakukan kehendak Tuhan, tapi kami terus berjuang penuh dengan kesabaran, penuh dengan ketabahan untuk berjalan bersama dengan firman-Mu. Sonai ma hanami mandompakkon goluh on, atap antigan pe panorangni, idilo Ham hanami, Tuhan, sirsir ma gorannami adong ijin, anjaha marianan rap pakon Ham. Ai ma malas ni uhurnami manjalohon hata-Mu, tarima kasih ma bani hata-Mu in. Bani panorang on pe homa hanami kuria-Mu martonggo, mamboakkon hasomannami na dong i kuria-Mu on, na ibagas na hurang sehat, na ibagas pemulihan, pengobatan, pakon upaya-upaya na ihorjahon ni ganupan keluarga. Ai ma Bapa Paber Simarmata, Inang Adelina Sirait, Iwan Aritonang, Inang Sorta Silitonga, Inang Situarisma Saragih, Inang Samina Saragih, Bapa Suesdin Saragih, Bapa Sintua Doktorandus Jamulianer Saragih, sonai homa Rio Agustinus Saragih na sedang dirawat di Rumah Sakit Murni Teguh Medan, anjaha Bapa Broni Girsang, Bapa Darwin Munte, Bapa Sintua Emeritus D.A. Purba, sonai homa Bapa Sintua Donro Purba, Bapa Jamarsudin Sumbayak, Inang Rosdayanti Girsang, Bapa Josni Girsang, Sintua Jahman Sijabat, Inang Aminah boru Sinaga, Inang Mariani Sinaga. Haganup hasomannami on, Tuhan, Ham tangkas mambotoh, mananda aha do nuan na ialami ni hasomannami on, ibagas pengobatan, age ibagas parnaboriton ni angkula ni sidea. Tenger do uhurnami, Tuhan sumber hikmat, hubani ganupan na mambere upaya-upaya pengobatan, para medis, obat-obat na ipake, sonai homa ganupan keluarga ronsi kuria na totap manonggohon, bere Ham ma hubani sidea tongtong hamalumon, sonai homa age malas ni uhur, damei na humbamu, ase hari-hari hidup yang mereka lalui tetap ada di dalam kuasa Tuhan. Sonai homa age ganupan sihorjahonon i tongah-tongah ni kuria-Mu sepanjang minggu ini, Tuhan berkati, ase ganup jorei torsa ibagas harosuh-Mu, ronsi hanami pribadi lepas pribadi, ibagas tanggung jawab masing-masing dalam keluarga age pangkorjaonon, ija pe hanami boi mangkobaskon tanggung jawabnami, totap ma homa kuasa-Mu na mamasu-masu hanami. Tarpuji ma goran-Mu Tuhan, ibagas idop ampa holong ni atei-Mu hanami martonggo. Amen. Hita haganupan panorang ni hita laho mangondoskon malas ni uhurta sebagai ucapan syukur. Ai ma galanganta, paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang, ai ma na tarsurat bani 2 Korintia ayat 7. Ganup na jinuljul ni uhurni, ulang ma humbani borat ni uhur atap halani paksa, ai ihaholongi Naibata do halak na malas uhur mambere. Sonari ondoskon hita ma galanganta. Riap ma hita jongjong, martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Naibata. Ham Tuhan Naibata, Bapanami harohan ni haganup. Humbamu do harohan ni pasu-pasu hubannami. Ibere Ham do bannami goluh ampa hagoluhan ari-ari. Ham Tuhan, ijon iondoskon hanami do hubamu goluh pakon pasu-pasu na dob bineremu in hubannami. Sai lambin margogoh ma tongon hanami ihasomani idop ni uhurmu ampa pasu-pasumu bani na mandalankon horjanami. Papansing Ham ma galangan na nigalangkonnami on, gabe galangan na misbou i lobei-lobeimu, ase lambin ihargahon hanami tongon dear ni layak pakon pasu-pasumu in, marhitei na pasautkon harosuhmu humbani gogoh, pingkiran ampa sinadongannami. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, marhitei Kristus Jesus Tuhannami, jalo Ham ma galangan pakon tonggonami on. Amen. Dodingkon hita Huondoskon bani Jesus haganupan diringkon. Ham Tuhan Naibata Bapanami, na manongtong ronsi sadokah ni dokahni. Na laho salpu do haganup na dong i tanoh on. Sonai homa age goluhnami, maningon marujung do bani panorangni. Sadari on Tuhan, idingat hanami bani barita pusok ni uhur, bahwa domma marujung goluh Bapa Jamerson Sumbayak, ai ma orang tua ni Rahmanani Sumbayak, i Pamatang Raya, i Sumatera Utara. Ase totap ma kuasamu na manramotkon ganupan keluarga na tinading, ase sidea pe homa totap marondos martenger ni uhur hu Bamu, tarapoh halani ibagas Ham haganupan jorei do pargoluhan ni na porsaya. Anjaha mardingat do hanami sadari on bani hasomannami haganupan na domma i Basahon nongkan i kuriamu, na dob marujung goluh, anjaha na manadingkon dunia on. Ipuhoi do uhurnami sadari on, laho mardingat ajalnami, lanjar mangarapkon parpuhoon simagira. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, halani domma ipadihut Ham hanami parsimada bani pangarapan sisonai, marhitei pangkopkopon ni Anakmu Jesus Kristus. Halani ai, ajari Ham ma hanami mamakei panorang ni goluhnami, sadear-dearni, domu hubani harosuh ni uhurmu. Maidop ma Ham, Tonduymu na pansing in ma mambobai hanami, ase tongtong marondos hu Bamu, marhitei Jesus Kristus, simada goluhnami, ipindo hanami on hu Bamu. Amen. Ham Bapanami na i nagori atas, sai na papansing ma goranmu, sai roh ma harajaonmu, sai saut ma harosuh ni uhurmu, i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari, sasap Ham ma dosanami songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangagou. Ai Ham do simada harajaon, Misir ma nasiam, anjaha paruhurhon nasiam ma hata ni Tuhan Jesus na mangkatahon: Hanima do garam ni dunia on, hanima do panondang ni dunia on, gabe saksingku ma hanima. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma hita. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubanta, janah maidop ma uhurni mangidah hita. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubanta, janah ipasorap ma dameini hubani tonduyta bei. Amen. Selamat hari Minggu ma hubanta haganupan. Hubanta majelis, sonai homa age calon sintua pakon calon syamas, songon warta na dob ipadas nongkan ai, ipangindohon hanami janah ingathon hanami hubanta bahwa tepat pukul 12 WIB hita akan mulai rapat majelis i kuria on bani ari sadari on. Halani ai unang lobei tormulak hita tene. Ia ipangindohon hanami sahali nari hubanta haganupan, majelis jemaat i kuriata on, sonai homa age calon sintua pakon calon syamas, ase riap hita menghadiri rapat majelis bani ari sadari on. Tarima kasih ma. haganupan inang, pake hita panorangta 15 menit untuk latihan koor. Halani jam 12 laho adong rapat majelis. Sonai ma, terima kasih. Inang, ase sora sada i lobei ma. Mezzo ijon. Ijon do nasiam kan? Alto, alto. Alto do nasiam. Alto.